Berarti nggak boleh masuk dong. Kita parkir di sini aja. Parkir di sini. Kita lihat laut dulu. Jadi motor kita nggak dikunci. Enggak lah, kita kunci lah motornya. Kita matikan dulu kameranya. Ya. Jadi kita mau coba masuk ke dalam kapal Wiranauli. Nanti. Ayo. Abang pegang adik. Pegang adik, Bang. Di depan kalian. Depan, di depan. Pelan-pelan. Pegang adik ya, Bang. Aduh, ini kapalnya bagus, udah pakai air, belum dibersihkan. Jatuh. Tuh petugasnya lagi bersihin. Ini sebentar lagi kapalnya ini mau berangkat nih. Iya, kita naik. Kita naik dari sini aja. Jangan capek. Nanti ini mau medan kan? Iya, nanti jalan. Kan nanti nggak diculik. Enggak lah, mana pernah diculik sama kapal. Malah kita dijeburkan ke laut karena nggak punya tiket. Bang, kami numpang ke atas ya. Ye, boleh. Makasih, Bang. Abangnya baik sekali. Ayo kalian naik ke atas biar mama sorot dari belakang. Pegang adik, nah. Ya enggak. Nah, cepat. Tengok depan, adik tengok depan. Tengok depan, nak. Nah. Ih, pelan-pelan ya, Me. Suka, Adik? Senang nggak, Adik? Kita kemarin waktu naik kapal ini nggak dari sini, Dek, dari tangga. Parkir atas, mau parkir motor. Iya, ini parkir motor. Ini bisa kedek ya? Bisa lah. Kita ke kamar kita kemarin itu. Ini yang kita naikkan kemarin. Kita naik Wiraononihan, Fik. Ini bang, Yang kemarin. Nauli itu. Masa sih bukan Wiraononiha? Nah, Dah, yuk. Oke. Ini kita sudah berada di lantai. Kita sudah berada di lantai 2. Abang pegang adik, nak. Ayo, adik pegang sama abang. Mama. Mama. Tangannya kecil lah. Kalau kapal apa? Iya. Hati-hati adik terpleset ya. Licin ya. Pegang sama abang ya sayang.